O bo sabo thepai rwkha, hinkhe o bwrwini bumung biyangni? Bwrwini bumung kha Inurani Tripura. Biyangni? Bilonia Jagatpurni. Acha. Bilonia Sabrum Bilonia Jagatpurni. Bwswk boyos rok wngna bini? Boyos wngnai 35 ba 36, 38 bosor rok wngnai. Aswk bosor. Bo hai hinwi sa, bo saimaya, ang bo saimaya, bo saman motwi wngnai ta, ang bo bono lekha, ang bono achaima nukya, bo saman motwi ta 38 bosor rok wngnai ani bo sao. Tabuk bo nono do bwsai hwnwi songna phaimani. Nono tangwi khwi kwlangkha, bahai khe khwi kwlangkha, abo pura sai khna rwsidi. Nono thepai rwphaikha, norok chajagwi tonglaikha, hwnma se, ang beraina thangphuru khe ano bwsai bo hwnliya. Bwsai, bwsa twlangkha ba ama ta nungdi. Hwnai, abo hai ta bo bwsa. Tangwi sabo khe. Tamni sanai sa bini kok no abo to sakha, abo ta. Nwng a din ta bono ang kok saka, bono to pojor bori saka, nwng abo tangwi ama ta nungdi khe sabni ar thangnai. Nwng ano tang bwthar pai mamo ang bono saka, ang hakhe ang thangya. Hakhe ang khe bwsarokno talangnai, bwsarokno talangkha bo bwsarokno amo dol sini sanai hini sanai hini sai tongkha bo bahai rok ta. Abo khe tongthok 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 khe ang thangkha, thangkhe dui din thwi phaikha bo, bo thunani thangkha. Bong aro bong para oro wngkha ta Hilgati o thang thwi phaikha. Baisong nogo thang thwi phaikha ta aro thwi phaiphuru aro thwi berai phaikha hwnkhe bo tomung hamya phai aro phaima se phaina phaikha hwnkhe se nogo phaikha hwnkhe se sabjak call khaima bo kabui se tongkha. Hwnkhe bo bwrwi ba duisa saya. Bono call khaikha. Bono call khaikha. Hwnkhe ang khe saka, chwng kaham sokya, bai hinwi sao, hinwi samani bo sabo je kok saise bono kabui se tongkha bairenda o. A dutola saka bairenda o kabui tongkha. Hai tamo nung tamo phai tamo kap tong sle. Hai khe bini tomung hamtaiya nukha. Hwnkhe ang bono rang rung yaphaliya khe tongkha, rang rung yaphaliya. Yakhe tongma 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 hwnkhe ano hai ma khainai, ma hai ma khainai, rang rwdi, ang nwng thwikhe ang chana nangano, hai khe nwng rang rwdi hinwi ang 6000 rang rwi rwkha. 6000 rang rwma pore khe tongkha. Bo bank o dana hinwi tang thangkha dai kai phikha. Hwnkhe ang 3 mas 4 mas no thana hinwi bo abo ya. Aboni pore khe sapta se kai mani na Biswakarma o kisa mwsalaikha, aboni pore khe bo khari phikha. Bo aphuru tongliya ta, ba khe tongna naiya, ang mobile tang thangkha. Ri pura se khaina oro bwsarok tongo, ha tani lai halok lai tongo, nok kwtal tak kisima jaga. Hwnkhe ang khe bazar thangkha. Isa khe call khaikha, isa khe gari bo phainai reserve khai thangkha, waisa par kharkha. Abo puila da kha, abo to puila kharmani. Abo puila kharo, mobile tang thangkha. Puila kharmani dino mobile tang thangkha. Mobile tang thangkha, ri bo ja, ri bo ja boksa tang kha. Rang le ang bono jerman tongma, bini hazar ka hinwi bwswk tongo, abo tang thangkha, abo tongma. O ang ochai rok khaikhe bo to ani logi tongna khe bono rang nabai, bono yago rang tongo, tongma to tongo. Abo ang hisab kwrwi to, tobo to ani hisabo aswk tongo ta. Hwnkhe bo talangma abo khe ang abo hisab ri ang bono je ang yaphar yaphar man belai si hisab abo khe ta. Bo ang bai tongkha nwng thwi, nwng thwikhe ang chana nangano. Ang bank rang darwi tongdi, khe darwi tong ta. Abo se bo bwswk darkha? Bo 11,000 darkha ang bono, mutwi 11,000 darkha. Bo a khar thangma pore teisa phaiphiyokha? Aboni pore phai tok teisa, tai kaisa mobile teisa talangkha. Bwskango raidaro phaimani 4 din 5 din bo khalangkha. Nono ba ang khari thangkha bui bai. Abtwi rok se hin sai tongkha, nwng khe bahai khe narak phiyokha se. Aphuru to bo to phaiphinai ba ang khe bo borok ba mayung ya borok bwlai yasa kaisle o, kaisle bo taisa jang phino hwnwi ang bono je hamjak tongma jini ba bor tongna kosto. Nwng bai tongya phano ang nini bwsarok narwk thangnai ayro kotor kom sai tongkha bo maya tongkho. Ni bwsarok podin kok sai tongo, ang bai sai tongo, bwsarok sao ang omo khe phanya, omo khe phanya hinwi sai tongo, nokha phaidi, phaidi hwnkhe phaikha to aphuru khe bo jai riphiljak pore khe mobile yago kwrwikha. Paina bo rang kwrwi hwnkhe tang phanya ba. Hwnkhe oro phaiya sa tai nukliya khe mobile kamai sa dokan khe kwma thung ang bono ho ho ta ani mobile tongo abono nai tong phai di nwng. Khe bini mobile phikhe twi phekha, phikhe twi phai bini khe abo ani bini phikhe ni mobile khe ani oro bini mobile no khe ani mobile kotor dabo ani no khe aro dai tongo. Khe bini abo rang pai thangwi se bo gotha nango hai khe bo tokphano tongkha tongmolai. Bo tongna sa se bo tini bo a Kali puja. Mungko Bilonia Sabrum, aro bo mwsanyani kok tong bo, aro bo sabo gari reserve khaidi bura, chwng thanglaiya tini. Ang yang se phone tanang ko sijak ang bai khe thangmanai, bono kok rok sajak ta, hakhe bo, hakhe bwsarok tang khe bwsarok bo kok salaikha, a bisiban horo, bisiban kok salaikha, tok rathai mai chalaiya, kok bwsarok tang sarkha, bwsarok thana sailia. Hakhe bike bai thanai, rang le bike le gari le thangmaya, hakhe ri nahana hinwi sanai, hai si borok ang sai, ang khe buno, buno sao. Ri nahani sakha bo ari rok twi. Hwnkhe ri nahanani chwng thanani hinwi sakhe bwsarok hwnkha bo jaga ba jaga sadi chwng bike bai jono khungsa tong sai thok simi direct khe wngnai hinwi khe salai mani borok khe tamo khe salai khe phunga khe no bo bini mobile ni rang paithak hwnkhe ani mobile ni rang phikhe bo bini phikhe bo jajak ani mobile ni rang tong karo ang direct khe age ang abo se choli tongma ba ani mobile bai aro ang sim bai choli tongmani. Abo choli tongma se bo borok khe ang tangni mobile khe o call khainai sa podin call khainai jana video calling khai call khainai. O asa sula ang khe bono ang block khai nai man bo tang block khainai ta khaidi khaiya nwng ang kok sai tongo bo phai oro. He abo hai khe ang ya hinwi sakha khe Nwng tongthe twi no onyo borok bai kok sai tong video call. Video call khai se, ari pa tam se khe sai manya bini call phaimani. Nwng boro tong, ang tak phaiya ja, boro phaiya, nwng phaiya ja, hai rok hwnwi mang se sahanai mang se, hai. Phada phal bo? Phal, phalnai, bo besat se, bo besat se, hisabo bo besat. Bo belai dui number kas khainai bo. Ekbar pura dui number kas. Bo to agi to je tongmani borok ni saka khe nwng agi se tongo chwla kwrwi ni. Tabo ang chwla nai le nwng ba khe kok sai tongkho ba. Nwng boro ano malik bo phalnai hinwi khe nwng bai khe sai mankha? Bo ano nisa sao. Bo sao? Bo nisa ang wasa mang tongo. Ang wasa bai tongo aro hai khe tongo, bui nok nok wasa nok nok tongo, bo wasa nok sa aro kharwi phaio. Bo ano abo khe kok sajak, bo wasa nok ni kharwi phaio, ba wasa nok khe khi rok ma supo, abo ma bwrwi ni, abo ma bwrwi ano oro pura swng hoka ano saha bai khe pura. Bo khi rok khe no ang tabse rang bari rok phaipi di hai khe ang oro kaisa malik ni aro tongo, hai khe ban bwsai hinwi sa ya. O buisingo khe tamo ang aguli. Hingke ang aguli tok phai tongo, hingke ang ayang Takarjala gana Gabordi o hai rok sao ta, baba khe paji mang sai tongkha. Ani bwsai bai ang tongo. Mo sana nangya, bahai rok saya ta, khe ani bwsai bini sana kai ba tang ba hini ang hwn ta bono khe ba. Ang bwsai nakha, bwsai bai tongo hini saka kai thanglo, bo to paji kok mang sai tongkha, bo bono check langnai ble, manma lobya bo sansinai. Manma lobya bo sanjak sini ble. Puila phuru phaini teisa tlang thang mobile. Teisa tan dino khe tei kaisa to chalong kha. Abo puila thang phuru khe pura ri set, bini pura ri ang pai rwma rwma bo prai prai talang kha, talang kha pura bag khungnwi kaisa ri dai talang kha. Mobile talang kha. Mobile talang kha. A mobile khai bo a binunia sa second time ko bagi kharap kha sakha da. Tam second time hwnkhe abo mobile sim pakha o video calling khayo na kutuk jakha. Oni pore khe bo binunia sabro mo sana mo ma ma thang ya. Bo ti Facebook nai ja call khainai thana hwnkhe bo Facebook nai tongo. Ang joli hwnkhe bo abono phunukhe ano khna rwo, ba bo nari rwo, hwnkhe ba ang bo joli ble bwsai tong twi do hai rok nang ang joli ble. Video call khai kok sai sai phunuk ta hwnkhe ang joli ya diba. Bo se khai hwnkhe nwng le tahi rom ba, nwng le tahi rom ba, bo pha khai tong pha khai tong nwng tano rom na nang sa. Hwnkhe nwng ba mobile kwrwi khe naina bagwi khe ano mobile bai tokha ano mobile bai bo video calling khai maya ano wansa ang kok sa ta ani sim dada hwnkhe ni sim no tang ni ano aro lagu na nang ba. Nini sim ni lagu khe nwng to bebak bo call khaikhe bo video call khaikhe nwng maya nang tong ta nwng ang le WhatsApp bai se choli tongo bo ai sai tongo khe ta khaisa. Abo bai khe bo second time bai khe khar kha bo sai sidi. Tabo second time bo khar ba khe oro bono ang mwrwngmang tongo, mwrwngmang tong phano bo ang bo kirimani bo ang oro bono thwijak aro kirima thwijak tei bejal wngnai hinwi bo thwi rok thangkha bejal wngnai ang bono mwrwngmang tongo. Bo bwsano aro thwinani thangma khe bwsano hor hor thangkhe ang yang dugo dugo sai ma thangkha thangkha khe aro sabsa tongma khe nogo thang mai chai sinai mai songjak mai jaga bathak bathak kita bono bwsano ayang bathaka sabsa bo o thangphuru khe bui nogo sabsa bathaka bui nog rogo tangla a bojar twi bathak hamjak kana phai hinjak bui se opoman bla bo bini kok rok. Buisungo opoman wngnai hwnkhe ang abono hwnkha hai rok tang bini nogo bwsai thangkha thangkha ang thuna khe thai thwi ang kai phaino nono ang tok khibile kabiya nwng thuna khe bwsarok nogo jai kamna khe bwsarok sao ang mwrwk mangla bo horok bwsai khai thangkha jang nwng oro thu thudi hinai bwsarok chabi rok toi thubaiya hwnkhe borok phaiukha borok phaimla oro ayang kalai twi chai senarwi tongo. Nogo habdi khe habya khe olo thuru musuk kai kalai thangro kai ang buino butharo hinwi sao ano hinwi ang bono hwnkha hwnkhe nogo habdi habdi khe tangjano saya. Hwnkhe habya hwnkhe ang pala bai chabai khai rwsini nono aro thwi tong sini bono ang hwnkhe saka. Aphuru khe terso bachai nogo habwi thuka. Thwi tong hwnkhe olo sabsa tangwi no habwi thuya bo khe. Tamoni sai tang thuya olo kharan chasma se lai tong kha mobile yago kwrwi bai sai tongo. Ang mobile bono tangri yang tokha ba mobile bai yang bai kok sahor mai yang tokha buino. Kok samya yang tokha hwnkhe. Jabai hwnkhe oro tongte tongte khe bo olo ang siti yang khomlo duka tala ri pai kha duka tala ri pekhe tang kha. Tam duka phedi ba phedi tang kha ang nok ang sabai sab tam khai mane ang sabai yani rod khosai tong thanga. Abo khe do kurung sa khoro rokha. Khoro kha hai hai thui tong kha. Nok bisingo doga. Soi tong kha bo. Soi thui tong kha. Bera thui tong kha. Khorok de. Ang sati ya phai khorok no soya. Hwnkhe ba ang nok nang sabai ya sab hwnwi mane rod bahagra ni rod tui ta kasi thanga. Phiyo rok kang kang rod arang khila ka kurung kha seng kara nang kha sotonwi no. Mo khe nono a rod bai ano bura nai rok abo to kok kasagla bo bo abo hai sawan ta ba ang to abo hai khaya a rod ang arang khila ka. Thui tong kha thui tong kha hwnkhe. Taisa ongkhor phai ko yang hwnkhe ang khana kibo khe nahar yemini yang no duka phegwi habai kha khe ang ongkhor phemla duka se so so koro bo ai tamo liari tong kha duka soi tong kha. Ari mo tamo mo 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 ma subai ni ma ne. Sutinya phai khe sutinya re basa khe bo dok dok so sonya ta. Hai to aro bo bo hai aro bo bo hai ko khe hai khe ang duka subai rwnai hini bo ka abo khulogri khe mai mai khalini khuri kasao ka. Kasa khe boni bo chakha ang kha bo chali hini kang chali hai thuka. Thunya khe horo Nwng khe hamjagwi tongkha, bo khe bo nono hamjagwi tongkha. Hamjagwi tongkha. Hwnkhe bo chadi hinwi ang chaliya, bo khe chai paikha, bini bo chai paikha, ang lo tamo khaikhe bono, bo O ang sinima nai tong kaisa ani mobile kotor khe phikhe bo khe bui call khaikha ang kok sai tongkha. Nwng sabai kok sa hinwi ano thapra phunwi ri sikha. Hai tamo mo hai solo ang sabai kok sanbo nai tamo loud ri kok saya tamo ano khna riya. Hai rok se bini kok. Bo hwnkhe video call khlai bui bai kok sai phunukgo. Phunuk mano, bo khe, bo khe jol jago. Hai khe bo khe bwrwi bai kwbangma kok sai tongo, ang khe sakhe bo jol jago. Ang bo bwrwi no nwng mangsi mobile tongo, ang bo bwrwi bai kok saba nwng nwng tongna bwle nini yago mangsi mobile nung bwle. Ang bo sabai kok sa nwng sai diba. Ani mobile se nini yak mangsi saphuru ang mobile kwrwi sima thango. Hwnkhe nwng se mobile twi ang nwng khnai diba. Nwng kok sama bo nung na bwle. Mano hai hinwi sama se. Nwng ang kwrwi phano nwng mobile ma khe, ani mobile nwng tang check khlai, ani mobile nwng ta tangdi. Bo sai hwnkhe se bini mobile ma tangya, abo bopti kok, ani mobile nwng mobile ta tangdi sa ta. Bini mobile ta tangdi pho. Hakhe ani sim sokor di, sokor kha tai kwchang tamsa. Hakhe sokor kha. Bo khari thangman sa si tabuk. Bo khari thangma khe, hakhe khata bo yang twi ongkhor khe hor bo dino bo time o. Sukubar ni. 11 ta o, 11 ta o, hor 11 ta wngkha, aswk rok khalak lai tongo, hakhe bo kharang khe mobile phat khocha kan, sakni mobile khocha kan khe no, bo yang twi ongkhor kharka, yang twi yang thani bai se twi. Adin tam lai, kun dang lai. Adin te kun ya bo aphuru ni kok paya khocha, bini aphuru ni kok paya ta, kun to wng lai ya, kun kok saya, kok bwsa rok thunani thuliya, aro phai mai chalai ya ni. Horni 11 ta bo mobile twi ongkhor phuru khe nwng bahai rom jana. Bazaro thanglainani kok chablai khwtwng painai bwsarokni rignai ta rwna kunani sajak bo o ayang je tharani bini apsuk abono bo puron khainai tabuk khe. Bini ba face mask sinai tongo phungo walai le khe. Phungo walai khe baisa rok phainai kha samkha. Khe maisa ja hwnkhe ang khe daphung dao dula dula daphung bazar ni ba daphung dan namle chakra daphung dan namle dai dula dula. Bole nwng maisa jang chaya bazar thangya. Hai hwnkhe to thai khai thai tong tong ang thangwi phaini bazar khai phaini. Bo tongkha. Khe mobile rang dadi hinwi bo 500 rang ano ri rohorkha. Ang bo bai hinkhe bo rang, bo rang dasingma dalia rang bo twi phirok twi phirok ta mobile te rang dadi ma daya hai wngya hinwi bo ano simi wngkha. Hai simi sakha ta. Mobile no bo ma sai. Khar thangman sasi de. Khar thangma ka ko abon bo mobile twi ne bo yang khe khalangkha. Yang khe mobile twi khalkha ang bono mana chokha hopung mana chokha yang yang chokha. Ang adin nwng bo basai khari phai khe nwng khe rom narwk manliya. Manliya, amo dol bura khe mokol nungma kong ka ba andar ba andar ka yang twi ongkhor kha ka. Yang twi lama hwnkhe bo kain twi benti kharsi yang phai lagi. Khasi kin phai khe ta? Bo khasi ki da phai himi da phai. Himi phai. Gini him phai ma tang mar gisa. Ang bo aswk wngkha bwla rokol tok bwla ang khe rokol tok bo ang khe bo hai wngkha hinwi bai biye khe bro. Yang twi lama screen khe biyang khe yang twi biyang kharsa bo. Beser tei ang tis thang na bo yang twi saimanjak ta na. Total bo koi din tong lakha? Total bo 5 din, 5 din tabuk phaimani. Abo khe asa ang asa hisab na. Mas kaisa wngkha khna? Puila phaiphuru 2 mas kasa tei wngkha. Puila phaimani 2 mas. Hwnkhe bebak do 3 mas rom di? Emne 3 mas kakha, 2.5 mas, 3 mas wngkha kha romkha. O 2.5 mas o? 2.5 mas o. Bwswk bini upor o nwng khoti khlai, emon rang swbaikha? Rang bwswk rwkha? Rang bono rwma khe ang 11,000, mobile thainwi 10,000 kaisa, 12,000 kaisa. Hwnkhe abo bo twlangma si nwng rwma ta? Twlangmani. Ang rwui nai twlangmani, mobile khe bo khogo. Mobile khe khogwi twlangkha, mobile puila khe bo khogya bo. Hwnkhe tai tam tam pai rwkha? O ma naiti rignai rok sut rok akorok kwbangma pai rwkha, pai rwma khe kwbangma pai rwkha bono. Bono ang biyang biyang berai rwkha? Ego te montang o twlang kha, ADC rogo twlang kha, kwbangma bono berai kha, sira khana rok bebak berai kha, bono kwbangma berai kha berma to. Bono hamjagwi nwng bwswk rang swbai khna total? Rang to 50-60 hajar porjonto swbai khna ang. Hisabo ang 2-3 Godrej bo paidi hwnkhe ang paikha, Godrej paikha 10,000 rinai. Godrej bo phaikha kutung to ani rok dana. Godrej rok santa? Godrej pai rwkha, pai tongo, tok tok Godrej chabi tang swkmai kai phibikha. Chabi khe yang gari o berai rwma rok, cha rwma rok, gari bhara rok, khorcho romwi pura 60-70 hajar. Ha, aswk lo thang talang kha bo. Ba khoti wngkha ta. Naimani akomno to Godrej to tongkho, mor je bo talangma simi bo 35 hajar moton talang kha ani yakni. 35 moton talang kha. A rangno phirok da mano muchung phi? Borok bo tai rimai a rang bo sab phirok rimani bo borok bo tubui rwslai bo. Teisa phai khe ang tai wngliya, ang tai wngliya hinwi nini ro phai kha ta. Phai khe phai tongkho to bano bwthai pa kangsa ang narwk nai narwkma khe narwk phinai borok phai khe ang narwk narwk phinai. Nang ano bwthai khe kal bwthai pa kang khe ang bono aswk kaham khe tongliya ta. Bono ang bwskango bo khar khar si thang khe tahani narwk phino sle. Bo to bini tongna yakrwi bini bo thamchi kutung belai, thamchi kutung maya bo gwnang, tamo khe maya gwnang, thamchi da kutung, thamchi da twi bo kha kharo. Se bokhorok da dos tong abo bo ang saniya, mong borok ang tabuk sabo tabuk se, Bo kwrwngsa jaga tongmaya, bo mwkhra tongtwi se, oro salsa oro salnwi ya khe bahorwi tongo, bo oro, oro thango koi din, oro tongo chai din, abo khe tongwi se bo par wngna naio, bo khe o ri kaham le koi din tongsinai, o hamya phuru khe bo borok chaya, ang o ri swng bo chajakya, ang o korokno samani chajakya, abo khe ang hai se thwinai phu, hai se wngnai phu, tangwi thwina kwlai oro ang, ang thwimani yagulo bwsarok pusinani nono tau kwchang kwchang kaham khai kok sai tongo, nwng obono le nwng kwk bai chajakya, hai no bwsarok maya nango, hai nango hwnwi. Bwsai, bwsarok le, bini bwsarok le bebak maya nango, sorok le bebak maya nango, o bwsai bai se ang tongmaya ba, a kok sakha. Ang bai tongmaya khe ang thwi, ang to thwina kha le, thwina to ang bo saimaya, chwrai ja swkang thwina, buma, buphara swkang thwina, abo to kebo saimaya lahai dana, thwina to kebo guarantee wngya, chwrai thwiya, bwsa phano thwina ulo swkang, bola ano sao nwng thwiya sini, ano rang rok rwi tongdi, hai khe rwi tongdi, rwnai ta ang tamo riyang ba, ano rangchak se rok tagwi rwdi, rangchak churi kwrwi de, nwng ma se khe kheno ang no ba khe aswk bro bisa khe manwi rwnai ba. Hai diba? Bo habi hai sao. Ang rwnai 1 bosor kakhe nono rwnai ang o kok saka bono. Hwnkhe bai nwng khe bono tisa narwk phinani kok sao hwnkhe tei bo khe pala kha, ulo pala khanai jat da ma tong bini character nwng do 2-3 mas, nwng do 2-3 mas bo bai tongjak. Khwi bo tlangjak, mobile bo duita tlangjak, rang bo kwbangma khorcho khaijak. Nwng bono pala khathotok da ma tong? Bo le bo tabuk kaham chak si bo pala no bui bono sobla, buino bono bui soman bagwi se bo, o bui le bono pai tongla, dam kwbang rwi pai tongo, tabuk dam cholima jora, tabuk le bo mal kaham wng tongo jora bla. Boni tabuk figure kama jora, bono bui joto no je borok phano bono phunukhe bo talangnai hinai, mo nini hiya na bui joto sa ano hai, bwrwi le kaham, akhang bwrwi le kaham. Bwrwi kaham bono bo tabuk bazar cholio, bazar kaham cholio, bwkha se hamya bini, bwkha le hamya. Obo hai ta, hai wngwi se ang bono, bo kai olo bwrwi wngkha to bo har mana suna aphuru kai ba nok hwnwi phaikhe ba ang bono narwk phira narwk bono. 5 bosor ni pore ang narwk phina ni ma sugo. Ang bwrwi maya kai bo tang khai ba bono simi simi mano hwnkhe hai la. Bwrwi ma khai ang bo kok ta. Romdi ta, bono karwi no tei onyo borok nwng bai tong phai sinai. Tong phai khe bo bad wng sinai ta. Bo to phan phaiya khe ang, age ang bwrwi nakha nwng to tongliya khe ang tabo alka bwrwi nakha khe ang bo bai tong sinai ta hai sari ta. Acha, acha. Abai ta. Bo tongliya bo nang tai samsung ta bo ang call khai bo boni call bo ang yasa rom rom ya ta. Tabuk onyo bwrwi phano nono nana hinkhe. Jaja khe to narwgo tong nang ta, ang to bwrwi kwrwi ba borok tong nang, ang sakha bole bwrwi nakha bo beda, naya khe bo tong maya. Songwi chana nango, songwi chana nango, salsa ni sachung to tong maya, borok sachung kebo tong maya. Bwsa bwtwi rok bai no phone number sari sidi nini mukhusto da tong. Mobile wngkha 961283170909, aswk le. Tei sabila? 9612831709. Obo wngkha khe ani number. Nono chajaknai rok call phone khaisi tong hai da. Waisa le haikhe khai ni mo hai mo haikhe sok pai ma se ko tabo hai berai thang ko tabo khai. Thik ase, tabuk wngkha khe kisa puila ono jasi, tabuk khe puila ono jasi khaisi di. O boy bai boy mili nang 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 jar khe waisa ang ko, tamni sana aro ADC garan boro ano phunukmani khe boyos wngo. Nwng abo nada nwng chwngma puisi bono nono le bo puisi glak hinwi mali yang kha. Puila o nwng jasi khe, nwng jasi khaisi di bahai para rogo tongmung rok bo hama hai rok bahai jasi ta kaham. Borok le kaham sam khai sinai. Kaham hwnwi nabo sam kaham ni thamung kwrwi le. Tini o khlai lemani karon hwnkha khe bo thokokjak kha ba? O ang thokokjak mane bui ta thokokjak thung. Abono ang ko borok sini di, ko ang o photo rwi rikha. Photo da ang norokno rwi je phunugwi tongmani obono o bwrwi bo je khlaijakma hai bo jaga tongmaya. Jaga tongmaya, kaisa jaga tongmaya, bo bai tongo, bo bai tongo, bo bai tongo. Obo haino bini khuktwi kokmani. Khe bo khwijakha ba norok ta khwijak si tong. Obono tini ni kok bothoma. Khe tini bagwi swnglasinai jotono hambai. Hambai.